Sibingelele silamukele bantu bakithi ezakithi television ke likhuluma no Cruise ijaha labomoyo lapha emzini omutsha wawuthiwa ama Tuesday kodwa ke ngizakuthi ngedemand ekhona sizakuthi sikufinqa okunye abanye sizaxoxa udwa libone uhlelo kuloba kuyi Thursday loba kuyi Friday kodwa lo mhlelo lama Tuesday lingixolele abantu bakithi ngoba banengi or izinengi into zakithi kufanele ukuze zibe zihambe ke. Anyway, namhlanje ke thwele indoda abathi nomqoqodi wengumo siyabe siyabe salwana bakithi salwanani ukhulumayo ngoyalo kubaba usiyabe yimsibili khona lapha namhlanje hamba noMdali Cruise lapha nabezakithi ngibingelela sho bakithi lonke indawo zonke ingabe liphilile inline khona number 1 Thwani ziyachinja ziyachinja ngengaba le ndoda leyana abathi mathwala inyongo yazi ikhuluma into ezinonileyo ngawo ikhuluma into ezinonileyo yazi izangibuza nje unyo kwi statement okulokhulunywa ngoma press yazi ngawe ngani inkazana ngase ngukhomba anyway nduna ungwamukele kwezakithi television. Yes, yazi problem engibala yini ukuthi ama platform esilawo sijala ukukhulisa lo ongwevele ophambili obonwa ngabantu angazi uyangilanzelela so ngifisa ukuthi abantu babekwazi ukuthi let's take for instance khathesi santi singathi wena khathesi ugijima kakhulu leqembu likaGodolude so iattention yonke sinikeza uGodolude ukuthi sibekwazi ukuthi uGodolude kuyabe kulabo Maroza kuyabe kulabo Siyabenya ondiya Mawaya asijayelanga ukuthi sibanikeze attention ukuthi kuze kuthiwe uGodolude nje kuyabe kule into ezifana nalezo behind him. Yes, so I think it shine the spotlight. Sikubonge ukuthi lawo uyenza ukuthi iqembu eze energy libe liphelele. Ngiyabona. So ungathi ngizokuhamba ngekhola. Hayi, into izokubonga nje imisebenzi nje emihle oyenzayo. Ngiyabona that's why ngitshela ngondoda lo mathwala inyongo yabona. So anyway usungangixoxela na ukuthi ziphipha emakatani emakatani niko right siyancenga khona vela ngeke kube 100% ngendlela esabesikhangelele ngakhona kodwa ke khona lokho ukuthi abantu baphile okwazi lawo bagqoke abasudu into yakhona sibe smart nje ngokuthi lathi sibala siyaphila abantu siphila ezongumphefumulo ohlakanele nyama sibala lathi lapha siyasebenza senza loba kunzimanyana lokuyeke ukwani kodwa khona ukuthi siphile kuyancengiseka akufanani yabona khona so abanye abantu bake bethi ngabe bona into zinzima so ahle babaleke but isiphiwo vele mawuthe wasiphiwa siphika idlozi lekatani noma malithe angene ezimbeni wakho ungaze ube ngutitsha ufunde ube lama uyenze new degrees but awulibalekeli lelana awulokubhiza ubuye ngale kubhaje eKatareni kufuna la Katareni umuntu wakhona vele idlozi lakhona mase liphila kungena ungathi kathesi useklasini ufundisa lapha kukhale ingoma kwakhwaza lapha izikhala so bagcina idlozi leKatareni liphila emzimbeni wakho babona usekelile kana uthusa ukuphilisa ikhala ngoba useklasini ufundisa abantwana lebanga teachers esenzani lapha sokuhamba nje idlozi leKatareni vele liphila emzimbeni wakho yena into uNkulunkulu ayikunikeze yona yabona so kunzima of course ayibhadale njengokuthi ikakhulu ngathi isayidinga ngithi ngapha eZimbabwe yabona ama artists abanaka kakhulu abantu njengokuthi imidlalo yamazwe eSouth Africa la ngapha yabona so kalethi makule ihlelo osolo njengalolo ukuthi le lawa thina sabesemuva of course ke ngale phambili kuyaphila ama leader yabona but at the end of the day uleader lana ngeke abe leader kungela abanye yabona so kuyasijabulisa ukuthi ngikho ukuthi manje selisinaka sokuthi hayi namhlanje asike sibize usiyabe lapha la sibone emshinini ephuma lapha ekhuluma nabantu yabona into lana iyasikhulisa lathi kwenza ukuthi into esiyenzayo lathi sizizwe sibe namandla ngoba ukuthi nje into esiyenzayo sibone ukuthi iyanga futhi
kuyasiqhugquzela athi ukuthi loba ngabe kunzima njani kodwa phela ngeke ukuthi ubona sekunamakhamera angaka phambi kwakho kulezi izinto ezinje so ulokhu busy la ulokhu ubuye emuva uzobona laba kukhona kule light nyana yabona kakuthi nabakatari saqale usathwala nzima ukuthi isikhathi sakhona bese singaphusha izipika ngebhari ngebhari so sikhamba saba sipromote sikhipha senza nje nokhala leso sikhathi 2012 ngisokatari hayi man alright uzantshela but into ngifuna kungangibalekeli khona yazi ngiyaqala ukubona udlala amakatari faka isudu kunomunye umsebenzi owenzayo kumbeni ayi mina vele uphila mo mina ngisiphilela amakatari ngisho ngisiphilela amakatari so ismartness le ngamakatari ikatari 100% katari amdantwana abaladeshi ikatari straight yebo ikatari sibili akula ukuthi kube maybe kumenya lokuthiwa mabamba ngale kumenya akula into mina vele ngiphila thina apha siphila amakatari vele ngathi most ubandage yonke lezi energy lapha ambone ukuthi bakhona abantu bayabakanyana lapha bapathi almost sonke vele siphila ngamakatari yabona ubona lathi mabethi ungani kunjani njani sabe sesilathi sesiqhonga ngale phezulu ukuthi hayi manje phela dinga nimsebenzi yabona isebenzeni sasicela ukuthi laba besibukela amakhiwa abasixhasa labana abasixhasa labana siphila ngamakatari kule kuyisebenzi so bengathuna lawo sizahlupheka vele siyakhonga but bengasibiza lapha hayi madabani ngaba bazasibona lathi siphumelela sisiyaphambili siba ngama role model lana asha okay nanku uyalithinta ibale imnandi lapho uthi usiba li role model so wena njoba uthi wena uqale uthi 24 wena owaba i role model yakho emakatari ngobani mina andaba nzima kakhulu mina vele ngikhulele amakatari yabona ekhaya ngikhulele ekhaya kudlala amakatari okay mina nginawo yami experience yabona so bengibona ngesikhathi lapha ku 2009 lapha ngesikhathi qala izinto zezemisebenzi zenzakala ndandani lapha so into eziningi bengizifunda ngoba even ngisasesikolo but bengifunda ngoba ngibona beyenzani lapha ngakhumbula ngokusela ku 20 DJ 20 ukulubo umhlekazi labo pizza nje bebaningi lapha ekhaya practice so ngiyabe ngihleli lapha ngithothi maybe kawena drumist yabona bandlela ngiqhubisana santo so kodwa nje udandla ngisho ushaya ikhika so baqala njalo qala nje so that practice lapha yabona kwaya ngathi mabona into le manje ngiyayikwanisa le ngafuna into yena ngayifunda ngiyibukele so yabona ekhangele senzi ekhaya yabo ngikhula kanjalo ngikhula kodwa uthi wena akula umuntu okhangelele ukuthi lo ngqoqodela ingubo ukujinisa manje right vele ngisifiso sami ngathi ngikhula mina manje sokuchaya ingubo ngayithola I remember babethi benqabe yenza ishow lapha ematoboni ngizwe so zikhala ngale ngithi drum ngabe ikhala bethetha sokunkulunkulu lesikhathi ngivale imbuzi yahle mbaleke vele ngithini ngiyekukela bebe yakubhadalisa baba bethi makwenza sound check ngomba ngidle phakathi ngihlale ngaka sicathulo njalo vele safika isikhathi sokuthi sokubhadalisa abantu phandle lapha ahlandiza sabathola abantu fana kuya lapho isikhathi sabathola le system ukuthi yajayiva ephakamisa umfana so ngephora nangi ngidala umfana so always babe ematokoni vela ndinga ngasabhatala ebhendini sayimokisi kudala sayimokisi drive kakhulu yabo so like Tony ngindlela ayithanga ngayo ngahlambona so ukuthi la mina ngifike ekhaya ngifanele ngisethi isigubhu zami lapha isikhale sibethole ngiqoqoda sibe ke ukule beat ekhaya la okay kodwa vele ngokuthola ngabona enazi vele ahlanga abuse even esikolo vele class ngawathola ngayimisa ama table ngiqula kakhulu wafana ngithola nje ngophisi class ngithatha kakhulu yeah okay so njengoba uthi wakuqala usesikolo khathesi usuphakathi kwakho ufuthi ukuthi la ukhona abafana sebekhangelele ku ngiyabuza nje libeka kamnandi baleli role model ku department yengumo li well represented yini especially maku recordwa ngoba ngiyabona ama city cover lapha mazi kuya bezo design uzathola iqembu leli ingumo sichangbani iqembu lelana ingumo sichangbani uthola amaqembu ngokuba i20 ingumo sichayo ngabantu abayi2 nqabo record kubangelwa yini ngo
into engayinazela mina abantu ingungu ngani bazesaba kulunga abantu sebafana kakhula even abancane lawo mabefisa ukuhawukela nje befuna balifike endaweni ichayipeni lapha into bayikhala omunye ukhala ukugida omunye ufisa ukuthi ngawuchaya ikatara yabona balutshana kungungu ababona kathezela nathi nawo njengakhuluma so sebekhona nje abafana abayibona bemfonile hey butasa bala ufuna ukuthi umbambise 2-3 nyana lapha yabo nami kunjabulisa ukuthi ngibone at least ngapha emuva ngapha kulabanye abafisa ukwenza nani yabona abanye phela bathatha udumo lokuthi maybe umuntu oduma kakhulu umuntu ojayivayo kumbe umuntu ohlabelayo kumbe umuntu oshayikatala yabona kanti ke umsebenzi liwenza vele liqembu umuntu lana oshayikatala la ungekho wena engungu angeke abantu angayenza yabona mina bayinkola ngishaya ingungu kungena umuntu okatala ngiyashaya ingungu ngeke so ukuze kusekuthi yakho ibalance kumele sibe team yabona kube lo drumist kube lo rhythmist kube lo rhythman kube lo bassman into yakho khona ehlapha yabona into kusaba lo vocalist so ikengenenge ngayinazela ukuthi anokujayiva akazi ukuthi bakuthanda ngapha bayivele bayifike even kwamina ngize so ngiyakutshela ukuthi ngaqala ngisithi alright so but ungani obalekile umbuzo wami ukuthi so lapha okwenza ukuthi lapho abaculi naseberekhoda abasabizi wena for ukurekhoda not kuma-shows ngoba ngibona kuma-CD cover uzathola ukuthi abantu abasidlalela ingungu abarekhodayo abafiki 4 ama-group maybe abe ngu-300 but abantu abadlala ama-drums balutshwana kwenziwa kuyini uthole umuntu oyi-1 erekhodele abantu abangu-20 awucimi utshaye into efanayo yini so ngibuza ukuthi wakhona iproblem ingaphi why abaculi bengathathi bedinga abantu mina into engayinanzelayo into esikhona kathesi abaculi bakhethi iningi labantu sokunzima ukuthi baziqeqethele abafana ukuthi ukuthi manje ngiyavusa ibhendi yami nathi ezani ngivusa ibhendi yami so ngiyakwazi ukuthi kathesi bona mangivusa ibhendi yami nami sesitudio umuntu engamrekhodisa yake angamuze rekhode enye into ngale into ongarekhodisa ngobani ngomafilimu kanti-ke lokhana kurongo vele khona ngoba mina kwamina nginje so ngitshaya lezi energy ngitshaya idrum lapha kwezi energy athi ngibona sekubizwa maybe ngithi sekubizwa udiva ngesinto ezinje ukuthi azotshaya idrum lezi energy mina ngikhona ngibile ukuthi into yona iyakuthela ndawo iyangilimaza but isikhathi esiningi ngeke nazi ukuthi abanye abantu maybe indlela esabe ngoba laphana idrum manje idrum leli bamba ikakhulu studio idrum vele uqhathe yakho ukuthi idrum itempo yakho indlela orecord oyabonakala ngakho ikika yakho kumbe uyawenza ngakho into yakho kumele umaintain lento okuthiwa itempo yabo and maintain itempo manje isikhathi esiningi nazi into yafana maybe yathi ukuthi maybe ukurecord imaster yakhona iyakubathana ama-engineer so ngikubona abanye abaculi bese thatha maybe ukuthi silele legendary kumafilm yabona so uthatha amafilm akaze record ngoba i-experience kodwa uzayithatha ngaphi wena i-experience ungaphiwa ngathuba chance yiko la bengikhala ukuthi kuqhakathekile ukuthi ama-leaders ethu ma uthi ufana usitshela umthatha ukuthi uyakwanisa ukuyazama ukudlala i-practice Amnikeze ithuba engamnikeze engamahla hayi wena vele azokwanisa lapha but ngamnikeze chance engabe hashi kwenje yami akhulume nje kuhle la uyagcina njani ekwanisile ngoba yodwa ukuthi maybe ingoma ezingu5 ezirombeni sesilama-pause afana just because umuntu uyabe odlala so ukuthi ama-artist baqeqeshe odramisi nabafana akhula ngabe betshaya ama-live betshaya abaqeqeshe babangenise estudio ungayenza imistake okokuqala but ma usulalela ingoma yayo usukwazi ukuthi last time ngirecord lapha mistake ngayenza kwaba leso so next time kumele uyagcina njani uyagcina sefikile lapho kanjani afuna khona umuntu okay so kulokhuzeni kuchova kule chova kule sungura umehluko angcanye wena alright kuchova lesungura yabona amabit lawo ahlukile yabona ichova le chitha lezi yabona lezi yabona yakho then isungura like leonti music lana eciche ihambise ngakhulu maybe ngathi
yabo ticket be yabona maybe yabo-Bonzi afika but hayi yabo-Bonzi ngathi ile uchoba sithotsinyana yabo but leyani music engagijimi kakhulu ehamba nje elisharp yabona yisungula yekela zishaya nina ichoba la ukuthi ikazitshaya yabona chichi yabona le yabafana le yabona okay alright ngoba ehlele kungixa into akhona ukuthi ngizwisise ukuthi kanti ngabethi choba sungula hayi lo utshaya kodwa ngiyabe ngingaku-understand ngoba into yabo ungayazi okay now ngiyakuthola so but wena ngesingawe ke since wangena endimeni le uzananzelela ukuthi ke abantu unyakuzwa ukuthi usuka vele emulini yamakatana futhi uthiwa khona umdengwakini ngabanye abantu abasungula le sound esijabulisayo namhlanje ke uyibona njani iyakhula yini umculo wakithi or ku-right yabona kathesi ziyakhala kathesi ngoba ngikhuluma so kathesi irumba ikakhulu lana koBulawayo abantu bengayithathi serious wow irumba yakithi ibe le support eningi kakhulu eGoli yabona I'm sure into eyenza ama-artist amaningi kathesi uma ekhula vele nje irumba ngahlaba le kaGoli kathesi koBulawayo khona beyinanzelela kathesi ukuthi no lento iyaphiliza le lento le ngoba iningi labantu ngathi cishe 80% yabantu abala koBulawayo abantu abakhulele emakhaya abakhulele emakhaya besawundi uSipho Solomon Sikuza kanjani abantu abayazi irumba yabona but abantu koBulawayo bengathathi serious abantu nalabo yabona bebanikezela eminye music enjani uthola bebhiko laba abahleli bemcimbi khona koBulawayo benza amagala lani beyekela ama-artist erumba koBulawayo khona behamba bethatha abantu bebhiko esishonele ngale bethatha ama-chess ojapreza benzeni babuye bazolokudla uthola ukuthi abantu bakithi of course uhamba umcimbi vele makhona babeyilambele imicimbi yabanye music bahambe beyi-attend imicimbi kodwa indlela ababekhona indlela ekakwenzakala ngakhona babengakholisi ngendlela ma irumba ithe yabakhona yabona kalesi uma ufuna ukubona ukuthi irumba ile power lesikobulawayo yenza umcimbi kathesi kule mcimbi werumba lapha kule mcimbi wabangoma bebhesite epalace kule mcimbi werumba ewatheba uzabona ukuthi la something wrong la so it liyalida kathesi irumba abantu sebeqakathekisa even nabanye abantwana babesupportela ama-supporters amapiano lani sebabona ukuthi ayimali ngale ziyakhipha balakuyobeya kancane yabona ukuthi njakhona so kuyabonisa ukuthi hayi umculo uyakhula irumba sebeqala kuyithatha serious lezi abantu so futhi ukuthi njengoba uyasho ukuthi uyakhula uphela avele into ayikhuli kawani phela into so nxa uthi kukhule i-support so itsho ukuthi lokuzigidinyana kuzalandela ukafiki kuyabuya so itsho ukuthi lapha somele sibekezelele nje emalini kuphela kodwa usupport sokungconywana ngoba ananzelela even neminye imicimbi nje vele irumba engangeneli kiyo so kathesi mina uthola le micimbi yenziwa even ngolapho koBulawayo kathesi ungathola irumba ngekho lesi imicimbi ngalesi yabala msho even uma ngabala from January to kathesi so kathesi ungaba imicimbi yerumba esiyenziwe la koBulawayo ngathola ukuthi maybe i-percentage yakhona isiphezulu okay hayi kuyabongeka kakhulu angingazi ngingakakuxoshi angikuxoshi kodwa ongathanda ukudlulisa kubabukeli emakhaya uthi hayi bafowethu 1 2 3 engathanda ukusho ukuthi bakithi sicela nje nami lesiqhasi lapha lesikhulisi yabona ngiyazi vele singabantu lathi benyama begazi siyaphila emhlabeni lawo amaphutho lawo nami ngiyabe ngilawo yabona esingakuthandiyo ukuthi sibone sisitrendiza kuma-Facebook sesenzani uma ukuthi kukhona ukuthi omunye umuntu phela yabona kathi njengakathesi so ngikhuluma kanje kuyakulabanye abantu abaningi ngedutho ukuthi lo munye umuntu ngike ngamnyathela ikhondla phana ngamkhuba laphana kodwa ngingakwazi nami ngoba umuntu angifonele noma ngi-WhatsApp yayibhuta laphana ngithola so ukuthi umuntu angisamphendulanga kumbe yabona singabantu benyama lathi yabo so sikucela nje ukuthi abalandeli bethu basiphathe kahle nathi sizabaphatha kahle ezongo nathi besinikeza makuthe kwayenziwa amagigi labo beya besupport bazasibona lathi sinjani silokho siqhubeka sibanikeza into ezimnandi yabona so sikucela nje support kakhulu kibo
lokuthi emcimbini yerumba into engikhala kakhulu emcimbini yerumba kulele into ukuthi kuthiwa abalandeli berumba abakho right banodlame yabalathi so manje ngicela ukuthi singakuyenzini maybe masithe avakathi emcimbini yerumba kuthiwa sokubiwa sokugwaza sokwenza lokho kana kwenza ukuthi uthola abantu sebesabuza emcimbini abantu mabethe abantu bazi emcimbini asesiphatheni kahle sijabuleni kube mnandi kwenzele ukuthi sihlale siqhatshwa sihlale sidlane futhi sijabula la yibona ngitshela khona kungayisuka ukuthi ngingene emadevini lokhana kodlama isiko kwegoli lapha phela imvubu yakhala la yebo la otherwise mina ngibone ngani kungcono utshela abasegoli ukuthi ngabe kuya ngapha lokhana kuyingqondo lokhana bakuchiye ngapha ngapha uyarokwa ngapha uchaywa yabona into ebuhlungu kakhulu into yokuthi labantu basegoli vele abaningi ngalesi baleke sebesezikhaya yabona so umuntu uyabebuya le ngqondo lana yakho la manje iphile segoli ngapha so manje ngayikhaya bathaya yakhala imvubu lapha yakhala manje okwakusho ubuhlungu kakhulu ukuthi manje kathesi yes umlandeli wensimbi zezwane usupondile lapha nasekuthi abaprese kuchaza uthela imvubu These izinto vele into embi yetrend kakhulu these days. That's into encane trend. So lokana ukubona umuntu ebonakala egqoka iskipa sika Mr Bones trend echawe ngemvula bana yasimaza yasithinda lezo. Yangasiphathi kahle yabona. So sasizita abandili mabebuyile labo benjani bazigqoke baziphathe kahle besupported we basupport ngakhona babonise alawa amanye ama-genres music ukuthi irumba yakithi ilepha yabona kakhulu yabo but yazini okugcina gcini yaxolisa njengoba sizama ukufaka ilight yini line singathi ngama backbenchers kulomkhuhlane okurumba manje yazi umkhuhlane wakasawe lapha ngani angisoze ngethuke kusasa sokuthiwa sembona iCD cover ibhale siyabenya iboys zangu super sound yebo kodwa into ikhona but kubangelwa yini kubangelwa yini kambi okunye kungabi lesibili lokho yabona indlela uyakuthi ukhangele ezinye izinto ezenzakala ngakhona yokugcina ukuthi maybe wena njengomfana uyakusemuva ngalokuthi usubona abantu maybe mina nami ngaba lebhendi yami kuzaba nje so kanti ke lokana akujaha ka mawukuthi kuyabuya vele kuza kufica la mawukuthi vele wadala ukuthi wathaya ngomuze kuvuza thaya ngomuze kuvuza lebhendi yabona so ukuthi maybe uchaye ngo 2 years kuya kubantu sulabantu okwascott la mawufike ngini lokuni asebenzela chaye ngo usibona abantu abebu sudumile so ngavula iqhele lokana vele akusebenzi lokho akusebenzi so uthini kibo laba bayenza ngithi engikutshoyo ukuthi bafowethu asizame ukubekezela yabona asibekezele nini khona okukhona mathi thetha qala into yethu singu3 so sithi asenzeni so mathina siyenzeni ukuthi mina ngimtshaya ngo angidlala department yami ngingahawukela ukuthi ngeke kuba ngilida ngale lokho ngingatshaya ngo ukuthi mina njengami vele ukuthi ngiyahle of course amabhiqini ngoba sizama ukwenza yabona but ukuhlabela lokho amphiwa so mina yami into ukuthi vele kuchaya ngo yabona so mangashiye ngabe ngongisiya phambili ngiyabangisa abantu bahlabelayo abezenzani ngicela sithola bebhe yini into futhi ecila futhi isithele umthelo omubi ukuthi abantu bangasithathe serious kahle aqiniso lela ngoba into esathi umuntu mawuzona umudramisi siyahlabela ngale isitolo sokuhlabela osiphiwanga vele hlabela izinto ezingaqedakaliyo abantu sidiyeyo abantu kwerumbu bahlala sithathe bakha so asiyakufisa ukala sithi ukuthi mawudramisi qhubeka department yakho ukudramisi yenza into ezinhle kube abantu bazakubona ivikho ngale yabona bazakubona abantu bakukhulisa ukhona phana ukudramisi njalo ngithi maybe okwenza wenze njalo ukuthi anti yabona lo gidala abanandile lapha abantu bakhipha i20 bamkhulu abujwayelanga ukuthi bathatha i20 bayifisa ngale emuva yithi maybe yikho kwenza ngiyathwa ngithi yikho ithi maybe lapho ngezindlawo ikwenzithi kuyakufuneka isinto la kunye lokhala bhadi kuyakwenza maybe umhawu ukuthi kanti manje mina nje bandla ishow lengazi ngaqeda uma wayabamthika ka50 ama200 bayenza nathola ngalutho ngoba ngisemuva yabona yasefuna yokugcina ukuthi la ngizithi sevutsha ikatala azoze ngichaye nje ngoba hayi ngeke shema abantu bakuthi ngiyabachaza ngibona mina ngibona kwami ngibona ngathi kuyangugqugquzela ukuthi yenza into ezabaheha ukuthi baze basuke bazofika kuwo mina umuntu aqhubele ukuthalaza imali ukuthi thalaza hamba ningi siyabele 50 rand lana uthaka kahle indodana yabona exactly yona ngakutshela abantu ukuthi hayi singajakhini into ezibambile mawukuthi ungudramisi bafethu qine mawukuthi igidango qina ngaphana yisiphiwo saNkulunkulu yakulethe sona mawukuthi uNkulunkulu yakubusisa ukubusisa khona ngaphana
okuhle makuthi kukhona okubuyayo kuza kuthola khona phana ujayiva ngoba asoze kukweqa ukuthi ngoba uyajayiva wena asoze kukweqa makuthi ngokwakho vele uNkulunkulu usekubusisa uza kubusisa ujayiva njalo. Hayi qiniso leli. Hayi siyabonga mfowethu ke letsoku asikokuqala lokugcina lapha ekhaya. Hayi sazobuya sikhona bakithi. Sazobuya ngoba leli khathi liyakhela. Special ayikhona ukuthi obani siyakhelelina special. Akasijabulisa kakhulu lathi ukuthi sibona impela sesinawa alikwazi lo. Hayi ngiqiniso ngathi ukuthi maybe vele hayi into yokuqala vele phela manje ngiyasheka bebhinde eqalayo ukuthi kubonakale uband member pure spotlight abantu ngiyasijabulisa lathi ukuthi lathi kwelanga sike sifike sikhulume nabalandeli kakhulu. Hayi letsoku awusiqini ukubona into engikhala ngayo uzakuthi ubuye ungathi udlula la udlula ubingelela anohlelo kuthiwa ngeTuesday. Hayi labuya ngathi uthatha ngithi ngifike lami ngimane lapha ngibona ngathi okunye kuselele kulabafowethu abanye abaku music industry but baye becatshile kakhulu ngathi endaweni yaseGoli. Yabona eGoli ngale bakhona abantu abayenza izinto ezinhle but babe becatshile beseGoli. Of course ilizwe lethu leli linzima lokuphila kile yabona mawule collections la kunzima but engiwabatshela khona ukuthi abangacathi bengabayali bekhona ngalo kulezinto eziningi yazi ukuhlupheka kuselizweni lakini uyenza into ayiphiwa kungcono ukuthi uhlupheke kuselizweni njalo lesantu babe South Africa phana bayabhoda phana bapromote ezipika ke mbona abanye promote ezipika sebegidisa sebebaleka benzani into akufakwa lapha ekhaya baba si free yabo si free sijayele ngendlela esifuna ngakho yabo every weekend zakala bengacashi ngale khona abantu baneziphiwo ezinhle kabi bacashile basebafethile abantu uvuse contracting zakala weekend sesiya promote abantu abangu2 kuba abantu maybe uthola uchayipe ndistart ngicela ukuthi ama200 lokho ngakho le mali kudala yabona imizi usafike khona yabo phakathi akusekho right into khona so baphilisa nzima yabona uthola amathanda amaningi ngabe eqhubelekile yabona but babe ngabuya ngaba sikhale lapha thathane ukuthi nami ngiyasebenza ngiqina ngikwazi ukuthi yabona la mangazi zibalalisa la ukhona umuntu ufuna thatha umsebenzi kakhulu. Hayi babuye message esiceleni into engayiboni. Hayi ngiyabonga kakhulu letsoku labo bafowethu bayizwa ngoba singabala amaqembu maningi kakhulu yasemafletini maningi ayenza kuhle kakhulu yabazi kodwa lokho ungananzelela lokho abayiwo adlule into esikhala but noma masekhaya ngabe basukuthola ngebidawo sponsor ukuthi alikhulu yabona bengacathi yabona ucatshe ngale goli ngale bathola betholakala nzima ukuthi abanye abantu babefuna emicimbini so bebuza ukuthi kathi umuntu njengalo so singamthola njani like kuke kwaba nomuntu okwamfonela esithenathi wazendele ingoma umfana uthiwa ngokhulu kumbe isolezo wazendele just clip nje what doesn't think umfana lo yabo usemafletini even namanje intamba ngayithola Abantu ngicela ngidingele umfana lo uba yazi ingoma lengezakade fisa ukutenzana azongidlalela yebo hayi so umcimbi waze wadlula yazi ubuhlungu kakhulu letsoku iyafika kini message bafowethu na asithi uJozani izohlala eZimbabwe hayi kodwa lawe nje asinikeza isikhathi nje ukuthi ubuye lawe uzohlanganisa behlo labantu bakini. Hayi khona ngoDisemba kuphela ngoba iprogram enjiba zicanti imali eZimbabwe izume ngoDisemba kuphela umcimbi lapha January uzoqhaza ngoDisemba abakubona usokola January to February bebona ube khona ube available yabona bebekwazi ukuthi hayi bona lo ukhona mase kudinga siyamthola. Hayi siyabonga kakhulu siyabonga uhlelo olwama Tuesday kweza kithi television bantu bakithi ke kodwa lizamxolela lokho ungadibana nalo ngeThursday udibana nalo ngeSaturday ungabi le ndawo into enkulu ukuthi siphusha ivangeli la kithi ngo cruise igama la komoyo isibongo sihlangane kwezinhlelo damkho.